Daga jing pelai pat ba ya Skhim ka basa. Manta kasi ka khat atarik urisau araja arfusau u MLA jong ka Mawryngkneng u ba ejas kar plan ula pelai lut ya baro ka Skhim kata ka MLA Skhim ka balong arklur san pholak Tyngka ka bini to sem araja arfulai arfusau. Gum ki jing khang ge balayo ki jing pelai Skhim jong u MLA jong ka Mawryngkneng ka long komni ki community works la pelai adu prapenyolak san pusau ajar Tyngka na ki Skhim shimet ki long na kamata ki siajar sispa arfulai ngun kebalong siklur 10,000 sanfu araja Tyngka total baro kalong arklur lifeway lak 1,000 Tyngka nata ka sin ka ba arpan la plate nam ta ke community nam ta ka imlaksana kalong sanfu hajar Tyngka bat na kam ta ki individual kalong sispa kandai fundungur kebalong kan pralak 10,000 Tyngka baro kalong kan pralak kandai 10,000 Tyngka kata ka Skhim kalau plate menta ka sengi haka jalan ke belong hapa molong rai ke belong ke jengplai Skhim haka sin ke ba baru ke Skhim kalau like kalau kemni community works ni ka Skhim nak ke pai ba kalau lai hui teli ke belong prapo pralak sawajar Tyngka individual ni ke Skhim shimat ke belong baru si ajar lai sepak ka kendai ngon ba ke jenglot kalau siklur nrfui lak kendai pun 2,000 Tyngka baru kalau arklur san 4,000 Tyngka baru kalau arklur san 4,000 Tyngka Nalor kini ke Skhim mengaji tiap baru kemuta ke MLA Skhim dan ke SRWP u MLA ula ajin kain kemni baru ke Skhim ke bala pelait dau MLA jong ke Mawryngkneng nam tekan ke sam arjar arpulai arpsau kolong kemni Special Rural Development Program nani SRWP arspa san polak discretionary grant shifolak Intensive Sports and Youth Development Program Lailak Tyngka Intensive Arts and Cultural Development Program Arlakshiteng Development of Traditional Folk Music Arlakshiteng bat kumjuru ulayo ik Skhim na Chief Minister Rural Development Fund Shifolak Tyngka total baro Skhim gabla pelai kalong arspa nyofu fralak Tyngka hakabede baka Skhim CM SDF kabang Shifolak Tyngka kaliang ju MLA ula pelut komni ka we jadi ke ambulans eco standard ka balang sanlak 10,000 arspa kandai fulai Tyngka insurance kadai arpunyo hajar lais pa arsau Tyngka bat ke bat kitar kibla penerkam na kamta ka ambulans kalong nyu huai hajar Tyngka nanta ka bay registration nam ta ka kali kalong san hajar Tyngka athiet ru ak ju ko por kitar pulen ne kitar pa sautli shifo hajar Tyngka bat ka janitor set ka balai kibi bat nyu kibi kalong lailak 10,000 lais pa propulai Tyngka baro kalong shifo lak Tyngka Hakan di kajian lang play Skhim jung MLA Mawryngkneng la dalang ru u vice president jaga parti Dr. Karashan rengkat biki part kini alam jaga parti. Di MLA badan borom jongi nakani ka Mawryngkneng constituency ba Livingstone Karpran. Kita gi ramba ini gi bangam tip keseng nasa jadi nakani ka unit ni ko parti jongi hang ni apa Mawryngkneng constituency. Pada pi baro ki badba ibala pelaj ko for banyu dan batngi agan gasni amtam agan gasni ko kerpan ko ba di MLA jungi la bo agan gasni ban pelaj agan Skhim ban pelaj baiba habashit habashai ya ki Skhim jong u MLA ka badai sisin sisnem te ko mo bitit hi atarai baro nilai geding kersan gedong pi ka parti gedongi lalu ka election MLA ka balong mention snem ho arajar apulai bat kumjuru ka MP election ka barang sudep ka paushai ba ibabon na pi hakani ka Mawryngkneng constituency ilong kibriu kibala suthu ya ka nongrim jong gajing ya lemti jongi kum kata ka seng san perthei ke batmai borong yete ba ka voice of the people party takar ka seng san perthei ke batmai le ka political party ke batmai ke state ke jongi ke regional political party kedai ke badang sipor ke badang rit ke karta bidang ya sedang ini ka party ke jongi dang house name arhajar arpuwei bat kandap laisnem hauni u bunai November kalong ke parti ke bang rit karta nrei ni ai ko beli pi baro bat baro ki pa to kani kari khasi jantia jongi ki bala soya ha
bat so ya dei bat kata ke jing ya de ti jongi kum kata ke sing sen perthai ke batmai banon ra ya ke jing kala aga negeri ke jaj benriu jongi lam da dei baki briu ke jong negeri ke jongi bat kham tam ya phi aga ke por ki ban aga ni ka Mawryngkneng constituency bi so thu ya kata ke jing don kam jo ke jing kala ngatrai minum la ban ke parti jongi ke la ban poi kum bagalong banta kum ni ngako banai ku beli pi baro kita gelong song snong jong kani ka Mawryngkneng constituency bat kum ju ya ki briu jong negeri ke jongi baro kawai ki kasi jantia jongi ki bala kershan tinge ya ka parti ke jongi bat khamdam ngila yo ai ke jingjop ke don burum agani ke MP ke badang sudep kumbagalong hi ngatrai kumangong mentan Pyllait tip kata kalong rin kejongi kemengi kom ke parti ni ko abania kata kata kalenti ke babek ke bakut mo kumaki ong ke clean long way ke clean governance dan ke clean politics namara ke jing snow jongi sum kaseng sain porthei ni snow ba lada kam don shwa ka jing khut ka sinshar khadar kam don jing mentoi kita ki jingwan ra ki development lika roy kapar marko bihi kumbakalok mentah akan ke state ke jongi mentah ngiba babun kiliang isadin babun kiliang isadin bat kumjur roy kapar bat kadau kabaningkong kabapenlong kata kadai namar ba kejurtan kata ke jing peniat ini kesensyar khadar kabampik ini kumbong kadon kejur ke corruption ke state ke jongi Tadi nak kata tahu, wala ngiyo slow ya kita ki Skhim kita ki development dan kita ki Skhim penroi, haki benda kapher dan kasti penroi kum mengitip hi pun ki klempoi sei lu. Balai kadai nak kata tahu ba kata kasensia kadar kalong ka Bombay. Engi kum kaseng sign partai kata ka parti beginang si form tmai kumong ipi hau ar hajar ar puai Kejing slow jeng ikum kita ke kunhun ke bawaan penlong pun orlong ini ke penuan dur ini ke seng sang pertai ke pertamai kalong ba lengi ko aballe namanta kan negeri bakajak negeri hukum kata ke seng sang pertai ke pertamai ke political party ke pertamai ngidon kam syaban ban ya kanong rim ke bakut